Salvi siti, sodales astronomi. Ecce systema solare. Ego sum Lucius, agnomine Scorpio Martianus, et hodie peregrinationem facturi sumus per systema nostrum solare. Mihi ipsi, qui planetis studeo, cordium est systema solare. Hoc est systema solare, ut est nunc. A sole incipiamus. Sol, stella nostra, massa habet 300 milia tellurum. 300 milia, sodales! Et in galaxia Sol est stella parva. Mercurius est prima planeta. Massa eius est 6 centesimae partes telluris. Parvus est Mercurius. Nunc ad Venerem. Ecce Venus. Venus est secunda planeta. Massa habet 8 decimas partes telluris. Quasi nostra gemella est. Sed ecce temperatura! Fortasse gemella non est. Nunc Terram, id est tellurem, inveniamus. Terra haec kilogrammata habet, massa. Luna, noster satelles, est magnus satelles naturalis. Nunc ad Martem. Ecce Mars, quarta planeta. Mars massa habet 1 decimam partem telluris. Duos habet satellites, Phobum et Deimon. Nunc ad Cererem. Ecce Ceres. Ceres planeta est in cingulo asteroidum. Massa habet minimam, modo 0.0015 partes telluris. Sed est planeta, etsi parva. Nunc ad Iovem. Ecce planeta maxima. Maxima planeta est systematis solaris. Massa habet plus 300 tellurum. Etiam ei sunt satellites magni. Io. Sic videntur simul. Deinde Europa. Ecce Europa. Glacies est superficies. Ecce Ganymedes. Etiam hic multa glacies. Et Callisto. Hi quattuor satellites: Callisto, Ganymedis, Europa et Io sunt maiores nostra luna. Sed Iuppiter multos satellites habet. Nunc iamus ad Saturnum. Hodie videmus Saturnum sine eius annulis. Multas habet lunas, id est satellites: Prometheus, Enceladus. Videamus Enceladum. Oceanum habet sub glacie. Sed satelles Saturni praeclarus est Titan. Nunc iamus ad Uranum. Uranus, Graece Uranos. Uranus 14 tellurum massa habet. Eius systema in latere iacet. Nunc iamus ad Neptunum. Ubi est? Sol, Terra, Ceres, Iuppiter. Procula nobis nunc sunt Saturnus. Sed ubi est Neptunus? Ecce! Ecce Neptunus, qui, ut videtis, habet massam tellurum 17. Et nunc ubi est Pluto? Ita, Pluto est planeta. Hic est Pluto. Sol, Mars, Iuppiter parvissimi sunt, ut aliae stellae. Planeta Pluto habet satellites parvos ut Hydra, Nix, Cerberus et Styx. Charon est magnus satelles. Pluto, Charon, Styx, Hydra, Nix, Cerberus. Ultra Plutonem sunt aliae planetae in cingulo Kuiperi. Sed harum non tum bonas habemus imagines. Disce planetis in alia pellicula loquemur. Hic finem facimus nostrae peregrinationis hodiernae. Gratias, benigni spectatores caeli. Ego sum Lucius, Scorpio Martianus. Valete.